Raden Jero. Ampun, ampun, ya, Pak. Dan tiosan ledang inggih. Dan nyanan anu masamleh kucit itu ah. Pinaka awak titiang matur, majeng ring Ratu. Lepas, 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 lepas. Ngiring, ngiring mangkin mamargi, mamargi. Prasayang kaler nyujur Pura Payasan Wonogiri, munggah kangin. Wus punika nyujur Pura Kuda Manis, ring pempatan kauh, ring pempatan pulung rauh saking kelod. Disampun rauh ring pempatan palur, kangin nyujur ring Pura Puseh. Sampun titiang majeng linggih Sang Ratu Agung Suci. Anut pah-pahan ayah-ayahan, sané sampun aturang titiang sané tuni. Ledang mangkin sami mangda kaamongin. Ira Hyang Brahma Prajapati. Ira Angawa. Durus mamargi sampun. Sadiraning jatma manusa. Waja sira. Wan ngrebeda maring manusaning ulun parasami. Apan manusaning ulun. Mahang Indonesia setiap tumas. Tunas lungsur titiang ring penyangga Sang Marga Suci. Durus sampun unggahang Ida Sakti Ratu Mas ring pelinggih genah Balé Pawangsuan. Unggah mayunan kangin Ida Sakti Ratu Mas. Malih bos-bos disampune malinggih, durus sampun élingang persayan-persayan Ida Betara utawi tapakan-tapakan Ida Betara sané kantun ngayah. Iratu Ida Dané pangiring sinareng sami utawi krama. Atur piuning titiang, Iratu Ida Dané sané wénten ring sisi kauh Balé Ageng ledang malinggih rika.